Aziya areggúa Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé accident óiye dé héndilla report loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Camp 7 or mazé hás gorí aijja dinor 2tar time or mazé bodda ekkán garí ai baade sair zon maincóre de asé mari diyé, hér de asé dui zon manúic mara giyé, ar tin zon manúic gáli óiye, ítarare de asé hospital or mazé tuillé hoódde héndilla kessú report fa giyé. Hás gorí ze driver e manúic únore mari diyé, driver íbare fulice dóribolla aiccé. Fulicor agottú de asé ARSO r member ókkole dóriyóre nizar goi. Fulice de asé hand over goríbolla ARSO r fuaindóttu magilé yó, ARSO r fuaindé de asé manúic únore de asé hand over gorí no de. Toi no diyóre de asé ARSO r fuaindé loi giyé goi, loi zai baade registered refugee camp or uggúa Yasin buli hoó, zibá ekkana power ola manúic, hé íbar hé kule fargarai diyé hoódde héndilla kessú report lot fa giyé. Zekkán accident óiye mamela yíanor babute video footage ókkol faida asé, onorá sóiya. Iba company ne? Kol de diba? Company bondho. Koddur? Ukiya. Ukiya honno? Ukiya honno. Company lekha kol na dosto. Gari company number na, to company na diya. Company bondho, ar ukiya loi dile gari bondho. To hoddur ar, tar hore ba? Ar ukiya bole ar. Bhitore. To number kora ase, number kora. Hé, fulic aiccé, hé, mai, tará aiccé niya, fulic aiccé. Tóile gari aiccé, táki giyói. Baade ruki duwa mori giyói, uggúa maiyafua mori giyói, ar duicá maiyafua, ar uggúa gura bacca mori giyói. Tóile tin zonor mazé ekzon ekka ekka zana asé buli hoór, no basibó buli hoór, aijjó zana asé, foran asé buli hoór. Basibó de yián dahá no zar, tóile ar ekzon basibó buli hoór, sair zonor mazé muthá muthi sair zon. Duk faiyé ze bóinain ókkol mara giyé, iín óiye dé añárar nizor bekusúri genocide háiya Rohingya koum honó ekkán hímot sára mori zargói dé diya. Tóile afsúsor hotá. Toi ar baki ziín asé camp or mazé, Camp 7 or mazé añárar Rohingya refugee ókkol asé, itará sinta gorédde. Toi ARSO uggúa de asé, legal hókumot noói baade asami uwáre tará gereftar gorí nizon gán ekkán kanunor hélaf óiye, fulice magi baade dó no de dé yían ek kanunor hélaf óiye hén hoiyóre camp yíanot asé dé manúic ókkole bicí sinta gorér. Hítararé tuaibar mamela loiyóre honó añárar uore dó zulúm aibó ni, tarár zoriya añára dó duk faiyum ni buli hoiyóre Camp 7 or mazé asé dé manúic ókkole bicí ferecani gorédde héndilla kessú hóbor lot fa giyé. Ehón Bangladecór camp or mazé asé dé manúic ókkol becá bicí ferecanor mazé asé. Yar agottú ziín niki manúic ókkol maramari óiye, Abdul Halim, Rus Kamal, híinor babute camp zotó gorom ói giyé goi, manúic ókkol bicí dorboror mazé asé. Hén halotor mazé Camp 7 or mazé honó aró ARSO r hórkotor zoriya yattún aró bicí azab honó aibó ni buli hoiyóre manúic ókkole sinta gorér. Yián óiye dé accident report, ziyán niki Camp 7 or mazé aijja dinor mazé ehón ehón óiye dé ekkán mamela ariya. Acá gorí onorá buzí faijjó, becá bicí share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.